Республиканың ортымах профессиональнай ӱгредіг учреждениелері чииттернің пічіктерін ал сыхтылар. Училищелернең техникумнарда паза колледжтерде наа ӱгредіг чылында бюджет орыннарында ла 2205 оол-хыс ӱгренері кӧрілче. Таштыптағы училище пӱӱл 111 студентке ізен ас пирер. 11 класс тоосхан чииттер садығҷыға ӱгренерлер, оларға 25 орын пирілче. Тоғыс класс соонаң килген 50 оол-хысха ікі кӧстегҷе пілістер алар оңдай пар. Пір ӧмезі ас-тамах пызырҷаң устарға ӱгренер, пасхазы ағас хонинаң тоғызынаң тирең танызар. Таштыптағы училище пу профессияа чииттерні ӱгредер пӱӱл ӱзінҷі чылы. Технолог лесного хозяйствоның тайғанаң хада, тайғада аралазарға специальностьтың. Ну, кӧбізі, наверное, соонаң директор лесхоз тоғынар, мастер. Пірее пилорамада, может, пос пилорама азарлар. А піске кирек, чтобы пу, хайди тіпчелер, иң пістің, чтобы Таштып аймағына пос переработка ағастың полған. Тем более, кізілер пӱдірчелер турлар, и пиломатериал кирек постоянно. Таштыптағы училище ідӧк хазыхтары хоостыра алынҷа программанаң ӱгренген чииттернің тоғыс чолын азарға хабасча. Иди наа ӱгредіг чылында 36 оол-хысты ӱс кӧстегҷе тимнирлер. Училище хойнында ӱгренҷілер кип-азах тікчең, аал хонии техниказын тыхтаҷаң, ідӧк ӱчектегі ас-тамахты ӧскірҷең устарға ӱгренерлер. Таштыптағы училищеде полған ла тикке ӱгренче, пілістер соонҷа пеер килчелер республиканың аймах пулуңнарынаң. Чуртапчалар общежитиеде, ӧкістерні тикке тӧрт хати азырапчалар. Пір профессия хоостыра нинҷе-нинҷе специальностьча пілістер пирілче. Ам кирек хыйға фермер. То есть ол не только тракторда чӧрче, но и пасха, значит, техниканың, плюс ещё банковский киректер пілер, экономика, финансын аралазар. Мин чисто сағынчам, чтобы специальностьтер кізілер, палалар уже мағаа специалист сыхханы, чтобы готовый фермер полған уже, чтобы пасха профессия албин, пасха ахча хорыхпин, уже андағ специальность алып алғаннар. Аның ӱчӱн мин и специальность ветеринария андар кир салғам, и зоотехния. Таштыптағы училище пічіктерні 20 июньнең сығара алча. Июль айының пастағы кӱннерінде 30-ха чағын абитуриент кил парған. Тоғысчы профессияларны аларға сағынчатхан чииттерге пічіктерін 15 августха теере ағыларға маңнанарға кирек.